Iyeke na vbe ne ọ wa ya vbe ye. Avbe tiọnrẹn iyeke ne ọ rhie mu a rrie ẹre na. Ina mwẹ, edian dia. Kọ. Uwẹ ghi gualọ imẹ vbe odọ. Kọ. Ana ka kọ wẹ mu a rrie. Wa wẹ mẹ, mẹ nọ wa lọ ghi siga ẹre. Mẹ te ru vbe ni dọlọ yi ne na. Kọ. Ena mwẹ, te wa do gu ẹzọ ọkpa. Vbene I gu ẹzọ yi wẹ, vbene ima wa rrọọ na na ya wọn. Ẹ ma vberriọ na mwẹ. Ẹ na wẹ ne I do gu ẹzọ ne u lahọ. Ọ gha ye mwẹ, a deghẹ ovbi okhuo ọvbehe. A miẹn eke na obọ ne ọ ghi khẹke ne obọ ọmwa ne ọ ghi ye ma eva ghẹ ma vbe wẹ. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ẹ degbe ta, ne I ya rhie okhuo ọvbehe. Okhuo emwi ne uwẹ ta, ne I ya rhie okhuo ọvbehe. Wẹ kue rẹn emwi ne uwẹ ta na wẹ I na rhie okhuo ọvbehe vbe akhuẹ, ọ na do biẹ. Wẹ mẹ vbe ivbi iran, vbene iran ya ru ẹre. Iran ya ruẹ khian etu ne ọ kotọ. Ẹ i ru vbe ẹzẹ na, lahọ ohanmwẹ, gie ima wa rrọọ vbene ima rrọọ na. Ma họn, gie ima zin egbe. Lahọ, lahọ wo wo. Ọmwa ne ọ wẹ ne a i gbe, a ghi viọ. Ne u lahọ, ogia ne ọ rrọọ mwẹ egbe vbe ẹvbo na nian, ọ khian gbe. Ne u lahọ, ne a ghẹ lele ọnii, ne u rhie, wa ghe uhunmwu ni a vbe wẹ mẹ sẹ, na lahọ, lahọ na. Lahọ, lahọ, uwẹ nọ, inu na okhuo nọ, ẹ na khuẹ. Ẹ na khuẹ, I na ya rhie okhuo ọvbehe na biẹ ivbi ẹre na wan. Ẹ i ya ghi yere wẹ wẹ ọ zẹ uhunmwu ne ọ maa nọ, ne ọ sẹ wẹ I na ya rhie iran. Wa yẹn, wa dia gie iran uhunmwu na, iran do a yo rre, iran do a tie ẹbọ nuẹn. Erriọ, gie ima wa zin egbe, a i mu Osa ma wọ ghẹ, ma họn, gie ima zin egbe. Ẹmwẹ ọ yẹ vbe ye te wẹ ne I ye zẹ. Ne ọ tuẹn ghẹ ye dọkpa egbe. Ye dọkpa egbe. Ọtẹn mwẹ nọ nẹ. Ọ wa mwẹ ọmọ ne ọ bun. Erriọ nọ, Osanobua wa ye mọ. Ọ gha te vbe ye emwi ne ima bu ẹre na, emwi ne ọ rhie ọkpa ne ima wẹ ne ọ vbe do a gu ima. Rhunmwuda ovbi ogue sẹtin wa wa fe ne ọ wa tọ mwẹ. Ma vbe mwẹ ovbi obi ima, kẹkẹ ne ima vbe a wan, ima vbe gie ọmọ. Ma vbe a ye uhunmwu ne ima wa. Eban wa zẹ iyesi. Ẹmwata wa nọ, ma gha yo. Ma gha yo, ẹmwata wa ta. Ẹ wa do a ghi. Ya, erriọ bọbọ wẹ wẹ a. Mudia, ọ gha sa khuẹ nẹ, ma ke a khin. Akhuẹ ma rre. Gie ẹdẹgbe yan. Gie wa khian nẹ. Gie ẹdẹgbe yan nẹ. Emwi ne ọ tuẹ na, erriọ, gie ẹdẹgbe yan nẹ. Ma, ẹdẹgbe yan nẹ, ma, zẹgbe. Emwi ya gha ma, Osa gha wọ ghẹ. Ma, kọ. Kọ, deghẹ sẹ ghẹ dọlọ nana yi ma. Ọ ma guẹ mu, gie iran guẹ dọlọ yo. Ya ye erha iran iwẹ na. Ọ rhie ne ima. Rhunmwuda vbene imẹ ghe ọtẹn uwẹ ni, ọ ma khọn ne imẹ ya da. Ọ rhie ne ima, I khama, khama ẹghẹ rhie ne ima. Kakabọ wẹ a wẹ mẹ wẹ gbe ọtẹn mẹ, ẹyẹ mẹ wẹ ku. Adọkpẹgbe! Vbe ye wa la yi? Usiẹsiẹ vbe rre owa. Ọsẹ rẹ kpẹn. Ọmọ rrie ọka na ye otọ na, iye mwẹ na. Iye, wa tiẹn yi. Iye Ọmọsigho. Iye Ọmọsigho, la, la, la rre. Iye na khuọnmwẹ sẹ mwẹ. I ma ẹdẹ ni bẹka na rhọkpa ye. Kọ. Wẹ wa le ru owa si mẹ, wa go tie. ka ye. Odẹ ghi biẹ ka na. Ọ ka to unu aro mwẹ. Emọ ni biẹ. Ana o. Awian. Ide. I wa kugbe odẹ na. Eni arọkpa ye. Ima ni arọkpa. Koyo. Iyo ẹ. Iku vbe ma ka rre wa tota. Iyo. Awogbe. Itota fi kẹ wọn na, iri rre wa, iri rre wa, iri rre wa. Imi arọkpa wa. Ukpẹkẹdẹ, iyọ rẹ, ina wẹ ni wa ya wẹ. Iga ikere. Okoyo. Iyọ. Uye gaga. Kọ ivẹ. Owó do tuọ mẹ. Owó do tama ya ga wo ka mẹ. Kọ. Iyọ. La ọ ima rre do miẹn emwa ọkpa, do miẹn wẹ emwi. Wẹ gbọn ladian wẹ ise ka mwẹ ghi ye vbe ẹse. Ọ, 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 ilọ ghi mẹ. Isan vbe wẹ ha, ne u vbe rhie ọkpa ne ima. Ne a vbe miẹn ọmwa ne a vbe a sẹ owa ẹre na, ne ọ vbe ya sa mẹ ye isi akhuẹ ne ima. Egbe, iye, wa gha ẹtin rhie iran dia. Uyinmwẹ iran rhọkpa ma. Iyo, ye vbe ya. Kpagbe, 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 ma vbe a rhie ugbo ni, a ma ye miẹn wa sẹ ayo. Ma, mọ kpa kugbo de. Iran ye ugbo. Iye. Ọbọ ọmwa na, a ya dọlọ emwi ọmwa yi. Di imọ ghi biẹ ne iran. I ghi sẹtin dọlọ iran yi. Lahọ yi. Ama, I ghi tie iran rre. Ọyẹn na vbe iran ye rre, rre, rre. Iyo, ya gha rhie ne uwa rrie. Ẹgbẹ ovbi ye vbe, iyo, iran vbe, iyo, iye, u vbe khian nọ wẹn, u vbe khian mẹ. Iya. Ido. Uya ta o. Vbene iye mwẹ wa ye. Wẹ wọn tue na gbe. Ah, o isa se gbe. Uya, o, iye mọ eku. O, sa, o sa wẹ. Vbene iwun nọ, nọ wẹ. Ọmọ ya wo mi. Ni vbe miẹn ya gbo ya ya. Ibiẹka na gele wa le. Ima ya rhie sin, a ma miẹn ọmọ nọ wa. Avbe na. Uwa o. Egbe na ẹ. Wa mi je mwẹ. Ebe gba lu ẹkẹn otọ. Wa lọ vbe rrie owa. Mi tie. Kọ. Egbe iye mwẹ wa mu. Iye mwẹ. Ni vbe rrie ọka. Dẹ, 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 ọka mu, uhunmwu. Ọka ugbonu ayo. Ne ya koko rẹ Chelsea. Ọ ghi do si ẹmwẹ. Ẹ ti agbara yan mwẹ ne a gbe. Agbara yan mwẹ ne a gbe. Odẹ ghẹghẹ. Ọta, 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 ọ gha mẹ ma egbe wẹ ma. Ayi, erriọ ma. Iye na ọ nu, ma i wa. Ọna wa. Ọna wa. Iye na wẹ. Wa ti mọ nọ. Ya. Lare. Brother. E ma rre do rrie wẹ na. Wẹ. Wa do rrie mẹ. A rrie deke. Ya, sister. Ya, do rrie do ra tutu. Ya tu wa. Mẹ lele a rrie wa. Ẹ mu wa. Mẹ lele uwa rrie wa. Ijo. La wẹ ma yi mẹ o. La wa ju. Wẹ ma yi mẹ. Ọ ma vbe iye mwẹ nọ. Ya yi wa mẹ vba. Wa mẹ vba. Afianma. Wa lọ rre ikpẹdẹ rrie. Wẹ ma yi mẹ o. Wẹ na tota ke ọ ni agbo wẹ unu kpono khin. U ma yi mẹ o. Ẹ ma vbe da. Egbije, egbije nọ nia. Egbije. Agbọrọ gbere nọ. Ya, ya. Ah, yẹ mẹ, ya, ya, ni ma rrie wa nia. O de uyo sa nọ rọ nọ. Usi ẹfẹfẹ. Ọ fi wẹ yẹ. La wa mi ya dukpọ. Ya, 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 ya. Wẹ ba vbe ta ni unukpọ, unukpọ ọjọ. Ya. Ide ni wẹ ba ẹ kẹ. O dẹ de ke na ni. Ma ya ya ko fi wa ẹ na. Wa lọ du wa rre da jo. Ẹ ṣe wa. Ẹ ṣàfihàn mọ́. Ẹ ṣe wọ́n lè. Bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ kí ẹ wẹ, kìlọ̀ ria. Iye ẹ ra ẹ. Ẹhẹn. Wa kọ, I ma dẹ wẹ. Mọ, mọ, irẹn vbene emwi ya ye, mọ. Kọ, kọ imẹ. Wa ye egbe khian o. Wa ye egbe khian. Kọ. Owu ima na hin. Owu ima na hin. Wa mose. Emwi ya fẹ ne ọ wa ru owa na, ọ ru wẹ ghe nọ. Wẹ vbe yan ẹn. Kọ. Mọ ya vbe yin wan ne wa rre ẹvbo na. A wa rrie ọghọ ne yin wan. A wa diguẹ wa fian. Ẹ ke ọbo wẹ ne wa to odọ. Kọ, do ma la owa. Kọ yọ. Ugbo ne ọ rre ukpọn uwa, ẹ lele ban. Okay, ọni, mọ yan, wọ ye vbe yan o. Ma miẹn otẹn na, ọghe mwẹ na. Ọ ma emọ na. Ọ ma emọ. Ọ gu wẹ ye vbe nọ. Mọ yan. Wọ yan, emwi ya fẹ ni wọ yan. Eni wa nọ. Ena ya, eni wa kpo mọ otọ na. Ya so, ya so dọ. Ọ wa yan ya. Ọ wẹ ye vbe nọ. Odọ wa nọ vberriọ. Yorùbá gba tẹ̀lé á, ó wà wọ̀ mẹ́. Oderakpẹn! Ọvbokhan na gbe wa wẹ mẹ. A miẹn otọ, a miẹn ogun. Odeghe! Oderakpẹn ne rhie ihuẹn! Vbọ khin? Wẹ wa rre evba ma wa tẹ na wa. Ẹhẹn, vbọ sunu? Ẹdẹ. Ukpẹ. Ni ukpẹ ba. Ni mẹ kpọkpa. Ya kpọkpa. Ni mẹ akpọkpa. Mẹ. Ọ tọ tie mwẹ do rhie evba, wọ ya kpọkpa. Mẹ to rhie ẹkpẹn. U na wa gbọfa yan. Ke kpọkpa na. U ma kpọkpa na, u ye owa na. Ọ gu ẹwa. Ọ ma, a rhe gbe. Da wẹ di gbua. Jana kin. Ivba mẹ iran rhọkpa ne iran do gu mwẹ ka, ivbi na. Iye, iye. Ana o. Aye. Ee. Ọ de wa wa kalẹ. A te wẹ ni kalẹ ni ya vbe winna, ivbi iran rhọkpa. Ee. Ọ ghi kpaegbe kpaegbe. La o. Wa wa miẹn emwi ne otọ rẹ ẹkpẹn ru owa ban. I vbe do rinmwian ẹmwẹ ne u gu mwẹ ya rinmwian, ne u vbe gu ẹre guan, de ọ gha vbe rrie, ne ọ i wa ru na ye. Ọ gẹ, wẹ I ka tẹn mwẹ ọvbokhan na, ẹvbo wa khian do rrie. Ne ukpo ghi nọ nian. I na gualọ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ lọghọ gbe. Ọ ghi vbe ru na. Wẹ ghi iran mẹ wẹ do a tobọ uwẹ bẹghe. Ne wẹ a te wẹ na ghe ne ovbi ọkhan na ru otọ rẹ ẹkpẹn a. U ma rẹn ghọghọ, ọ ma ya sẹtin ye ọmọ ẹre. Osanobua. Ọtẹn mwẹ wo. Ọ gha rre owa vbe ikpa avan. Baba, ẹ ma gbi, igui. La wo, unu lele ya. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. U ya gu mwẹ vbe gu ẹre guan la, ọ dọ vbe rrie. Osanobua. I vbe da dee na, I na wẹ ne I vbe zẹgẹ vbe kalẹ. Ivbi na. sẹtin na. Ikan. U ya ọghọ sa, ẹ rre owa. Ẹwẹ vbe le, ọ na vbe la owa. Ọ ma khian. Ẹdọkagbe ma nọ. La, orinmwẹ. Ẹdọkagbe a rre, khama ẹn khian rhulẹ sẹ, ọ gha vbe tẹ mwẹ vbe odọ, tẹ vbe odọ. Ma wẹ wẹ iyẹ do wa. Mẹ, I wi mẹ ke ni rrie, I mẹ kọmọ, emwa na ma khian na re, ma khian na da, rhunmwuda, egbe ne na ya wọ nẹ, ẹdẹ ọmọ khian vbe ẹvbo, ẹdẹ ọmọ khian vbe ẹvbo, imẹ miẹn egbe na sẹ o. Egbe mwẹ ne ọ ma khẹke. Dọni na do rhulẹ talọ ma wẹ, ma wẹ mẹ mọ biẹ. A wẹ mẹ ma yan da ma mẹ mọ biẹ, ma wẹ mẹ mọ biẹ. Ẹ na lọ. Ẹ na lọ na. Mẹ ne obọ mẹ ya fẹfẹ igbo ne usẹ na. U na gbo yọ kotọ ba. Uyinmwẹ ruẹ ọ ma ọgọ nian o. Wa miẹn ba, Osanobua, ẹ ti wẹ uwu da ovbi iye mwẹ. Ne ọ sunu ba. Ọ wa ya fẹfẹ ọkhọ wọ. Wa gbe unu koko, u gbe unu kẹ body. Ne iran rẹ, ne iran rẹ, ọ tie ẹbọ mẹ, ne iran rẹ. Ọ tie ẹbọ mẹ, ẹ, iran rẹ, okay, de ne wẹ ye ọkọ mẹ. Rhunmwuda do ta fian. Ẹ, rhunmwuda do, ibi ọkọ na. Ah? Ẹ, a wo yin mu yin na, ọ ma kẹkẹ. Ria o. Ọ ma kẹkẹ. Do, wẹ do bi na nọ do. Wẹ do bi a ye. Uwu wẹ na ma ba, ọ biẹ ọmọ vbe, ọ jọ ne uwa nọ. Bẹ́ẹ̀. Ọmọ nọ de, wo khian yan nene ya kẹfẹ. Hàn? Iran ru mẹ na ọmọ. Gẹn. Mẹ wẹ nẹ ne mọ biẹ. Jesu ọmọ mẹ nọ. Ibi wẹ gbẹgbẹ ita, ita, ẹ wẹ na unu na. Oku mẹ. Ya ghe tuẹ owa. Hàn? Uwẹ, ovbi ẹre ne u gbe ọmọ ọba nẹ. Hàn? De, Osanobua, ne ovbi ẹre, ne ẹ rhie ye ekhọe, vbene, okpia ọkọ vbe do vbene ẹ ba. Ẹ wẹ. Ọ ma ẹwẹ, ọ ma ẹwẹ. Ẹ wẹ emwi rhọkpa, emwi rhọkpa i sunu, ẹ wẹ emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa i sunu. Emwi rhọkpa i sunu, ẹ wẹ. Emwi rhọkpa i sunu, wọ kpa ya. Wọ kpa ya wa jan. Wa ma. Ivbi emwi ọghe ọkpa ni, emwi ọghe emwi ọghe. Wa ma ni bu wẹ. Wa ma ni o. Vbene a ya khin na? Vbene a ya khin na? Ehẹn ya khin wẹ, wẹ zẹ egbe, Osanobua na wẹ vbe egbe. Ẹmwẹ sẹ, ẹmwẹ sẹ, ẹmwẹ sẹ, ẹmwẹ sẹ, ẹmwẹ sẹ. Mẹ ma sẹtin ye ohọ kan vbe ẹdẹ nọ. Ma vbe ne ima wa ye nodẹ na, mẹ na gbe ima rre. Egbe wa wọ mwẹ sakọ. Egbe wọ, ọgua ozizi ni khin vbe agbọn. Saba iyota ya ya piẹ. Rọ da fun ọgwẹ mwẹ khian ru gbọgbọ. Ẹ o. Wẹ dọ khian igua ne ọ lo ha vbe uwa. Ẹ mẹ vbe ye mwẹ. Saba ya piẹ rua o. Igua mwẹ. Ọmọ ẹdẹrriọ na kia. U ma ye ovbi ọmọdiọn wẹ, ọ wẹ iran ya kisi. Ọ ghi kere ọdọ ghe ọfiọtọ, ne ọ ghe ne ọ gu ghe mu ọfiọtọ, ọ na dẹ. Ọ na gu ye evba. Ọ na ma rrie owa. Iwa, ọ ma rrie owa, amen. Ah, amen. Ọmọ o. Kọ, kọ, kọ. Urhi ọre na. Kọ, ẹre o. Kọ. Ọvbokhan ni vbo? Kọ. Ẹko o. Kọ, rere o. Kọ ya. Ẹ vbe nẹ. Amesi. Gbọrọ ye na do avbe guy. Ne ọmọ ne ọ ma biẹ. Ọvbe ko wa na lọ avbe wa. Eri ugbo. Iye mẹ, eno ye ma, iye. Ọ wẹ iye ma yi khọ. Iwinna ugbo. Ẹ, ọ yi khọ nẹ. Kere ọmọ kpare wẹ kere kpẹ. Ọmọ biẹ kere wo. Ọmọ biẹ kere kpẹ. Laso, laso ye, laso ye. Ọdọ, ẹ wẹ dọ kpa gba rẹ fi ẹ. Ẹ wẹ dọ ba gbe. Ẹ dọ gbe gbe rẹ. Ẹ sẹ lọ wẹ ra rẹ. Yo, ọmọ bọ rẹ o. Ọmọ baba ya bọ rẹ. Ọna ẹre ru mwẹ ebo. Oro nian, ọkpọkpọ. Ọ gha sẹ ye mwẹ, a deghẹ u na tuan mwẹ. Ọvbokhan, vbene ukoko na nọ, ọmọ ne ọ viẹ, Osanobua rẹn. Erhunmwẹ o, ọmọ na ya rẹn ghe ugie o, Osa mwẹ o, ye ọmọ wẹ mwẹ o, ọmọ na ya rẹn ghe ugie o. Ẹgui, I ghi ye owẹ rua wẹ, te ọ gha te ye mwẹ, a deghẹ u na khian ọmọ mwẹ biẹ. Ọmọ wẹ u gualọ. Mẹ gha khian ọmọ ne uwẹ biẹ, I gha khian ọmọ ne uwẹ biẹ. A guan yi, I ye guẹ ma, rhunmwuda ẹre a gu guan. I wẹ I gha rhie ọmọ ne uwẹ biẹ, ne ọ ta gie ọghe agbọn ne ọ rhuẹ egbe, miẹn ehe na dibu ne ọ si yo. Sokpan I gha rhie ọmọ ne uwẹ biẹ, ghẹ tie mwẹ ọkpan ne ọ deghẹ ya, ẹdẹ ne u gha tie mwẹ re, I gha werriegbe o, I gha werriegbe o, I gha werriegbe o. Ọkpan. Guan, guan. Ọkpa na, te mose, ẹ gu iye owẹ rua wẹ, te ọ gha te viẹ nẹ, a deghẹ ọ ma viẹ nẹ. Dia wẹ ne ya viẹ ẹre do ne nọ. Ọkpa na wa te viẹ. Ọ kan zẹ guan. Ẹn, na viọ ọmọ nọ viẹ, okhuo na, ẹ gha viọ ọmọ nọ viẹ, ọkpa nọ, eva nọ, ne u ghẹ tie ọkpa nọ dẹ vbe iya. Ẹdẹ ne u ti na tie ọkpa nọ dẹ vbe iya, ẹdẹ vbe ha wu, ẹdẹ vbe kpa. Mẹ na gha ru wẹ, odugbo ọla ni, ẹ ni wẹ, mẹ na ghe. Ẹdẹ ne mẹ ghi do yan ẹn wẹ ọkpa nọ, ẹ i na ru mwẹ guan wẹ. Aha. Ẹ ni ghe. Adeghẹ na ka nọ vbe na wẹ ya rhie ọmọ ni ma rrie. Ẹ ni si nọ. Jọra na mẹ ghi sunu, baba, ọ ghi sunu. Na, nu wẹ ni ma. Ne u tọn wa nẹ, uwu ẹre a nẹ, ovbi wẹ nẹ. Ọ gba mwẹ ba. Awo, emwi sẹ ọbuma dẹ na. Emwi sẹ ọbuma dẹ na. Wẹ ya kia ma. Ẹ kia ma. Ẹ kia ma. Wẹ ya kia ma. Emwi sẹ ọbuma dẹ. Mo wẹ. Wa do mu gha ne ovbi Adesuwa, ọ ma guẹ mu gbe adu. Mẹ tobọ mwẹ ya mu nene a wa yi. Ọ rhie egbe do mu. Mẹ gha fi ẹre gbe. Erha na nẹ, ẹ ma tọ ẹre nẹ, emi ne ọ gu mwẹ tọ ẹre. Ẹo, ivbi ẹvbo te ghẹ kpa mobọ, de iwinna vbe ne mobọ winna owa na. Ha? Ẹdẹ a wa gbe, a wa la ẹvbo. Ọ te ghẹ kpẹ. Ọ te ghẹ kpẹ rre wa. Ọ te ghẹ kpẹ. Mama, ẹ i wọ vbiẹ rẹ. A ka vbe emwi mu ye nẹ, ne wa do kun ẹn. Ọ ya hin ghe mwẹ. Ha? Ya gba yan. Ọ wa rre gu wẹ, u wa lo ẹvbo na ya wa lẹga te ghẹ. Ya gba yan. Ọmọ nọ gu wẹ na yi. De emwi ne ọ mobọ nọ gu wẹ na yi? Emwi rhọkpa ru mwẹ. Uwu a yo yi. Ya gba yan mwẹ. I, u ya gba yan mwẹ, wẹ wa gba ẹvbo na ya fo te ghẹ. De yan vbene I hẹ, ya gba yan mwẹ. Te I wẹ u gu mwẹ sẹ erhan. Ne I do sẹ erhan. U de erhan wẹ na wa de mẹ go, na wa de mẹ wa go lele ya, ne ma miẹn eke na wo te ghẹ kpa te mwẹ. Go ma yan, I ya ti sẹ erhan. Na je ne mwẹ go hia. Isọ ma ti sọ rẹ wẹ, isọ. U sẹ erhan. Isọ. U sọ te ghẹ. Ẹ o. Lahọ. I ya ti sọ. Lahọ wo wo. I ya ti sọ. Lahọ. Ọ wẹ gbegbe sẹ ti sọ re. Te ghẹ kpẹn. Ẹ ti sẹ erhan rhọkpa. Te ghẹ kpẹn. Mẹ ghi vbe sọ, eko wẹ na vbe miẹn evbare miẹn aro ni. Ọmọ ehan wa, eya ye ọmọ ehan. Ugbẹn vbe nọ, mẹ vbe ukpọn kun yọ, ukpọn na, ọ na gberra ukpọn nẹ. Wa ma miẹn egbe ya wa fi o. Wẹ gua ugiẹgbẹ. Ọmọ ẹhan. Ẹba wa digba sẹ. Wẹ ma miẹn vbene I wa. Ọ zuọ nẹ emwi na kọ yọ kpọn dẹ, ọ gha zọ nẹ, a gha bẹghe emwi nọ. Ghe, ghe. Ẹrẹ ọgho mwẹ. Ẹ de gbele ẹre vbe na, wẹ ọkpọ wa kho lele ẹdẹ, wa gbe iyeke wa ru ya, u ya wẹ na ya ba. Lare, Osa. Wa nọ ta wẹ mẹ ọkpa bọ. Wẹ ma rẹn wẹ a kpolo owa, a dọlọ owa yi. Rhunmwuda ọmọ ọgbọn ne ọ dee na, ọ ya mẹ wẹ. Ọmọ ọgbọn, ọ wa na, wa biẹ ye owa na, a biẹ ọmọ ọkpa ye owa na, wa viẹ ẹdẹ ban, wa do imẹ hin ọviẹn gie mu yo gie mu. Ọ wa na. Ẹ, ọ, ẹ rriọ, a gha biẹ. I ka khama wẹ, wẹ ọmọ ọdiọn, ọmọ ọdiọn hin vbe owa na, I gia fian ọmọ ni fian ye ye. Ọmọ ọdiọn hin, ma oha ne ora vbe biẹ, u ya mwẹ ọmọ ne a ya ku. Ma gie mu yo gie mu. Ọ, ẹ rriọ, ẹ rriọ. Ọmọ ọdiọn hin ma. Kọ. Kọ. Oni ra. Ọwẹ na ivie wọn re. Ivie ka ba uwe. Ẹdẹ, wa. What's your name, God? What's your name? Ìwọ ní ẹsẹ̀ kẹ̀dẹ̀ ban, ẹ wá yẹ wọn na. Àmì wa gbé wa kò lẹ. Ẹ kò lẹ kẹ̀lé bi ẹ. Àmọ́ ọba esi èso fún àdọ̀lọ̀ wa ní ká ọmọ ọgbọ́n náà kì í. Kóyọ̀. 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 Bẹ́ẹ̀ ni ká ọmọ rẹ̀, èdè wọn kálẹ̀ ká gbé. Ìlú ẹ̀fẹ̀ nẹ̀, ọbẹ̀ àgẹ́ wà gẹ́ dà wọ̀ wá. Ó dà wà ní àdé. Ẹ má ta. Ìyá rẹ̀ wà ọ̀gẹ̀ jẹ̀. Ìlú ẹ̀fẹ̀ nẹ̀, ìlú ẹ̀fẹ̀. Ẹ tó wẹ̀. Khami a kha vbe iwu ma ya fẹ, wẹ mẹ mu egbe, e de wo khan na de. Wẹ ya ki, wẹ ya do, ẹ ma ki o. Mẹ ya ma le ya ma. Ẹ de gbe. O ya ko yo, ẹ ko yo. Ko. Ọla ni ne wẹ yo. Ọla a ni. Wẹ. Ehe, I gele rẹn wẹ I wẹ ọmwa. Ọmwa. Wẹ khe wẹ nọ. A wẹ ne wẹ ọmwa na. Ọ viọ ya wa hian na, I gbe gha ye. Ọ wa viọ. Ẹ ya viọ. Uwa viọ ọguọmwa dia. Ọguọmwa dia vbe hian na. Iran gha lo owo kina khuẹ. Wa wu ta. Wẹ ma lọ ni ya ọmwa na, ọ gha viọ na leba, a wa fi iyeke gbe uwẹ. Wa wu ta. Wẹ mẹ wẹ iyọ gha viọ ọmọ nọ rre ẹko na nẹ. Emwi kemwi kemwi ne uwẹ rhirhi nẹ vbe owa ni na khian rhie nuẹn rhọkpakpa rhirhi. Ọ ma gie ọmọ na rẹn. Erha mwẹ tama mwẹ wẹẹ, ọhọn ne a biẹ emwi kemwi ne ọ ya hẹ, u mọ ọmọ diọn, emwi ya mwẹ rre owa, mẹ iran khian viọ ya na. Ọni, ẹ ya yi, ẹ ya yi. Ye wa zagha. Ẹ ya yi. Iran. Avbe iyọghẹ mwẹ mi giẹ, ẹ ya ye ogieva mwẹ, ne iyọmọ ghẹ viọ egbe, a wa rẹn ẹgbọn ọmọ. Ne ikhuo wẹ ne na rhotọ, ọ yi iran te ne ya tama wẹ, ẹ dẹdẹ ya yi. Ovbi ugbe ye, ma ta ota. Ẹ, ọ na te zuọ vba. Ne ẹwe ne mẹ ru na. Emwi ne ọ gbe wẹ ne u ka wa yin. Emwi ne a wa yin, wa yin, wa yin, ke ne unu na wẹ bi wa vbe mẹ te wẹ ọmọ ne da wẹ. Ẹ ma vian gba ro wa, ma vian gba ro wa ni. Emwi ne a ru. Iran je wẹ eju, wa wẹ ne ti nọ wẹ gọn wẹ. Iran gha zẹ nuẹ zẹzẹ. Iran wa nuẹ. Iran wa zẹ. Ana yan wẹ vbe je ro vbe rhie gun. Ẹ vbe. Bo ye wẹ. Vbene wa ye vbe nọ. Tọ. Ẹ vbe gu mwẹ wan mẹ gu mwẹ rhie ukpo ye otọ. Sẹ ya, sẹ ya. Ẹbọ, ẹ ru ivi, ẹ ru ẹdi. Wa gu mwẹ wọ na wẹ hẹn, gu mwẹ wọ na wẹ gbe, gu mwẹ wọ na wẹ ẹ o. Vbene imẹ wa ye na, uwa vbe a tu ye miẹn ekẹn. Emwi otọ ne ọ te kọ na, egbe wẹ nẹ, egbe wa wọ wan. Ọ ma keghi wẹ condition ne u ye na, ọ ma keghi vbene uwẹ i sẹ na, wẹ ne u do a tobọ ẹre kpọkpan o, ao, emwi ne ọ khian wẹ, uyomwẹ ne ọ hiọ na, Osanobua gha gbẹn yọ ẹre kpọkpan. Sokpan, ẹmwẹ gha khama wẹ yọn ọdiọn, yọn emwi hia. Na, uyomwẹ ne ọ hiọ na, Osa gha gbẹn yọ ẹre kpọkpan. Wẹ ko, ima ẹko wa wẹ khian, Osa hẹn rhu ima nọ. Kọ, vbene dọla vbe nana vbe. Ẹwẹ, akugbo de vbe do wọ, wa kọ wa kpọ wa la gbo. Erriọ nọ, erriọ nọ. Ẹko gha ne sọ gbẹ mwẹ ne ọ rhie aro wẹ. Ẹ ma te ghe ekpẹn na, ọ khian tua gbe nọ. Ọ khian tua gbe nọ. I gha rhie ẹgie ọtẹn mwẹ, I gha rhie ẹgie, I gha rhie ẹgie. Kọnkọn na rhie ẹgie, ẹ i ru nọ ye. Ighe wẹ sun si akọkpa nẹ. Wo wan ẹko han nẹ kherhe kherhe. Okueri hu. Ẹhẹn na. Ẹhẹn. Uwa ima, uwọn, siẹn ne uwọn. Ẹ lele gha sẹ. Ẹ ko se wẹ ni ba. Ẹ ko. De. Imẹ te te ọkhan, ọkhan na ba nọ do aro egbe nọ. Ẹhẹn. U ye ẹyẹn do ọkpa wọn. Je fua. A wọn o. Ẹdẹ ko. Ebe Osakọkpa nẹ. A wa ma kugbe rre. Ọ baba. Ee, ya sọ ro wẹ. Na ugbẹ ka ni do. Ee, wa ya o. Wa dọmọ o. Wa dọmọ o, wa ima yi, ima yi biẹ nẹ. Biẹ nẹ o. Ọmọ ọghọ. Ọmọ ọghọ. Ọ̀rẹ́ ìbí ọ̀, ima yi biẹ. Biẹ nẹ o. Ọ ghi ye biẹ. Baba mẹ. Iwẹ ne to na ẹsẹ sẹ agbo. Inu wa, ọwọ ẹrọ yi ma. Ọtẹn. Ẹmwẹ ne ohan na ni ban ta, ghẹ te ghẹ wa wa tie. A dobọ miẹn wẹẹ ẹvbo ne ọ rre emwa na, a ka ye ẹvbo ọvbokhan. Iwẹ ne I tama nian wẹẹ, wẹ tobọ uwẹ, u ghi tie ẹguae. Wẹ tama wẹ na. U gha gualọ oghọghọ ọghe ọmọ na ne u da biẹ na. Otọ ẹkpo, rhie ẹre gie ne I biẹ ọre, ẹdẹ ọghe uya nọ. Orhunmwu nọ wa. Iyọ, iya re o. Iya re o. Iye ma do wa re. Ọmọ, ọmọ o, ee, ọmọ o, ọmọ o, ọmọ ne ogie oya, ee, ọmọ o, ee, ọmọ o, ee, ọmọ o, ọmọ ne ogie oya. Erha mwẹ dọmọ, ọmọ o, ee, ọmọ o, ee, ọmọ o. Oteghe ẹkpẹn, oteghe ẹkpẹn. Wẹ ma hu ne nọ lọ wẹ yi. Te uwẹ ghi ra miẹn ya. Wẹ ma miẹn ya ọgọ. Bọde wa miẹn oteghe ẹkpẹn. Ọmọ o, ọmọ o. Ẹvbo biẹ ọmwa ne ọ ma yi wa sẹ. Ọdo, iyọmọ, koyọ, ẹre wa wo. Ọ rhie ugbo khian sẹ ugbo vbe iyeke owa mu fua wa. Winna winna ugbo gbe. Ẹdẹ vbe ra na wẹ dẹgẹ ọkpọ igẹghẹ ọmọmọ na vbe yo vẹn. La ọre. Bẹ ka ni. Iran vbe rre emwa. Gu mwẹ tama ne ọ do miẹn vbe owa, emwi rrọọ ne I khian tama rẹn. Iya, iya, iya. Wẹ, okhian, okhian nẹ, okhian. Oza ne owẹ zẹghẹ ne ọ winna, Uwa tie ẹre ne uwa mu nẹ, otẹghẹ kpẹn. A wa guọghọ, wa guọghọ, irri guọghọ, irri ya. Ọnii otẹghẹ kpẹn. Ba mwẹ ọgbovbi ọhọn ọkpa, I na buẹ na wẹ, ovbi mwẹ ghi gbe, ọ fo. Ọ do gu mwẹ khọn ye owa. Iye mwẹ. Erha uwa rre, wẹ ne ọ do miẹn mwẹ. Lahọ, lahọ ra, lahọ. Lahọ, vbene I na da biẹ na, di sẹ emwa ni do ghẹ ẹre. I miẹn emwa sẹ owa na. A tie ẹvbo wa ni otẹghẹ kpẹn. Ẹre na, yọ mẹ, unu wẹ mwẹ na. Enẹ. Wẹ mwẹ nẹ mẹ mwẹ eva. Oke na. Mẹ mwẹ eva. Ọ gbe nẹ mẹ ẹse. Ẹ, wẹ mwẹ nẹ mẹ mwẹ eva. Oke na, de vbe wẹ nọ dẹ, u na gu wẹ mwẹ eva mẹ nẹ, mẹ nẹ, oke na. Gbe nẹ mẹ ẹse. De vbe wẹ nọ dẹ. De mẹ rhie vbe nọ dẹ. Eva mẹ fi ba iro. U ma rhie. Ma rhie. Ke wọ kpa ye. Ẹ. Ẹ? Ẹ. Wo, ya. Eva mẹ fi ba o. U ma rhie. Wọ rhie. Ẹ. Ẹgbọ mu. Ẹgbọ mu. Enẹ mẹ. Enẹ ni sẹ mẹ. Vbe mẹ ma igbo ẹnẹ sẹ, igbo ẹnẹ. Wẹ gbe mẹ. Ma ta ki ya. Wẹ gbe mẹ. Ma gbe ẹnẹ na. Iya kpa, iya kpa ba. Wa mi ya gbu ẹ. Egbe mwẹ mu. Ilẹ ni je kpa. Ilẹ ni je kpa. Lele, lele a rre kene ọ rre. Wa ya gbu ẹ ba ẹre. Wa a ghe. Ọtẹn ghe a miẹn. Ọ na rre, ọ na rre odiọn ko wa kọ. Tie mẹ, tie mẹ. A miẹn. A miẹn. Baba. Wa ko ghẹ, e wo ni bu wa dia, e ma gbe ugbo. Baba, wa ku wa, wa i gbinna, wa i gbinna, do wa gbinna. Evba wa rre evba. Iye wẹ. Iye wẹ ya. Wa te dia nia. Okhian, okhian, okhian miẹn na. Kẹrẹ kpẹn. Ọrọre wẹ, Anikpọmọ ya kọ, Anikpọmọ ya kọ ni. Ivie, ma bẹghe ne u ye. Lahọ. Evba. Evba wa, evba. Mọ, lahọ. Eke nọ ye. Ima ye owu kpokpan vba ni. Mọ. Ọrọre la. La mọ. Ọguẹ na bẹghe ye. Na gẹ kugbe, a wu ma vbe nọ bebe hẹ. La mọ. Ọtiọnmwa. Ọtiọnmwa. Kọyọ. Wẹ a vbe ugbo wẹ kede na? Ugbo kede ne wẹ a de sin yakpa. Ẹn ugbo wẹ vbe rrie. A vbe miẹn ẹghẹ ọkpa ne uwa ya hẹ wẹ mumu. Wẹ rrie ugbo wẹ. Rhunmwuda ẹmwẹ eko nọ, ne a ra nọ. Ọ ma fẹ. Amọmọ. Ya vbe sẹ evba ne I ya ghẹ de ifi mwẹ mu. Ọ ma. Kọ. Bye bye. Kọ. Ọwa, ọ winna gbogbo. Ẹ ti winna gbe. Wẹ vbo, mu iyoko ni rre. Mu ẹre, mu ẹre. Ota, owẹ mwẹ na khin. Khian ẹse ma fẹẹrẹ evba na khian. Iye emwi ne I wa miẹn na ẹmwẹ, egbe ne ọ fian mwẹ na, ẹmwẹ. A na wa sẹ, a i miẹn ikpọmọ ya kọ ne otẹghẹ kpẹn. I ma ya yi ighẹ ọ de yọ. Ya yi yọ ni kha na wa ni kho. Te a wa mu ẹre lele egbe ban. Gie a khian na rere yo na die owa. Evba nọ, evba ni, evba ni. Khian ototọ ma bẹghe, ma bẹghe. Khian evba ni sẹ. Erriọ uwa wa ye. Igbera mwa. Igbera mwa. Owa miẹn na. Owa wa miẹn na. I sẹtin iran eva yọ vbe. Ọ ma mudia, mudia ni, wa ni kpe. Mudia ni.